Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna paniykuna, kayna chayakamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Lluqsiykamuchkanchik riki a través de plataformas digitales, chayñataq riki Facebook, YouTube nisqantakama, vivo en directo, YouTube nisqanpi kachkan kay programallanchik. Chaynataq lluqsiykamuchkanchikta riki por Radio Agricultura 100.5 Radio Agricultura Sigelambras y 89.7 Radio Agricultura de Vinchos. Bien, wawqillaykuna pallaykuna FM-nchikman chayraq riki kay señalta churaykamunanta, mientras tanto riki avanzachkasunchik willakuykunata. Kunan kachkanchik 17 julio killa, 17ña julio killapas, horanchikpas 8:08 de la noche, 8:08 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ña riki asllaña kachkan prácticamente asllaña kay 28 juliopaq kay semanallaña ña riki kunanpas juevespiña paqarin viernes kay prácticamente kay semana ripukun kay huknin semanata riki desfile de fiestas patrias rikaw chay riki rimasunchik kay 28 mana kaptinqa arí watan watan siempre rimanchik. Wawqillaykuna pallaykuna, buenas noches, hasta bueno, maylawkamataq kay rimakuyninchik familia Ñawpari por Kulluchaca, familia Flores por barrio La Libertad. Mallayma maymach kay aeropuerto pasanpas, kay aeropuerto Jorge Chávez manam ni unayraqchu arisqankupas, yaqa iskay killa chayraq cumplikun iskay killa porque killa partillanraq, killa partillanraq, hayka denunciaña kachkan 400, mamallay mama 402 denunciayuqña kakuchkasqa kay aeropuerto Jorge Chávez. Entonces sapa punchaw denunciachkankuqa killamiki, a ver, killamiki 30, 40, claro, pachakuninpiqa haykataq sapa punchawchik 10, 20 denuncia, mamachallay mama, taytachallay tayta, imañama chay denunciakunaqa kay aeropuertonchikpaqqa, moderno aeropuerto, última tecnología nispa paykuna arirunku ya corral wasita altonpa todo fierromanta, mana chay fierrollatapas tapaykunkuchu, aunque sea plastikollawanpas tapaykunman para fierrochankunata, kunanqa chay tapanapaq kanmi materialkuna. Puntakunata risaq mana kaqchu chaykuna, plano originalpi kachkan sumaq tapasqacha, sumaq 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 rurasqacham kachkan riki, pero mana chayta churaykunku, simplemente fierrokunata como cualquier bodega, como cualquier chay pukllanakuna manachu kan, chay gras sintético chay alto fierrokuna suqilla fierrokunapas kachkan, chayna raciata ruraykunku mana graciayuq. Instalación, yaku instalacionkunapas imaynata yakutapas instala, manachik chay precionta riki tupurqakuchu, porque precionta tupunanku riki chay yakupaq funcionananpaqqa chayna tupus tupuspa rananku, kamas tukuykuspa chik dejaruraku mana precionta midispa 402 denunciakuna o reclamos nisun chayna kachkan wawqillaykuna paykuna aeropuertopi chaynata riki nin jefe de Indecopi, jefe de Indecopi nichkan toda clase de reclamo yakum sutuchkan, avionmi tardearun, combustible mana kanchu, yakum ya altomanta yaqa parapina paqchakamun, manan kanchu chaka runa pasananpaq. taxiwan o chay hatun kachkan buskuna chayllawan chinkanapaq. Aeropuerto wawqillaykuna pallaykuna rabiapaq aw rabiapaq prácticamente rabiapaq ya wawqichallay panichallay kay aeropuertonchik funcionachkan. Amaña masta rabiasunchikñachu aeropuertomanta imaynatapas funcionachichunkuña chay qhali warmaman pasasunchik yachasqanchik riki kay qhali warmata wawqillaykuna pallaykuna riki aw kay gobierno ruwaykamurqa hinaspa riki aw wasi mikuna nisqanman riki llumpay pinqay kaptin tikraykurqa kay mama Boluarte ministra kaspan riki chay empresariokunata mana allin empresariokunata contrataykurqa kunan gobiernopipas paykuna hinalla riki karqaku como proveedor riki aw hinaspa incluso kay caballo aycha mikuchiyqa mama Boluarte ministra kaptinqa mama Boluarte ministra kaptinraq chaqaya mikuchisqa este caballo aychata warmanchikkunaman. Chaysi kunanqa ña tupurunkuña hayka warmakunas mikurqaku 70,000 escolares mama. Chayna achkasu wawqillaykuna pallaykuna llapa warmakuna chay caballo aychata riki mikullasqaku riki aw caballo aychata mikuspa estudiaraku riki aw ña tukuriykunkuña hayka warmamansi haypasqa chay atunkuna nisunchik atun o conserva en realidad sutinqa riki atun ninchik chay atun marka rikurimurqa latachakuna riki aw pero atunqa challwataqa mana huk challwa sutin atun atunmanta rurasqa karqa chay atun conserva riki pero ñaqa es conserva ¿no? Pero masta riqsinchik atunwan chaynapi ñuqapas nichkayki chayna sutichawan chay producto Re Real Sabor nisqan chaqay ima sumaq sutichanaraq churaykamusqakupas y chayta riki chay yachawaspanku anchurichirqaku riki aw mana chayqa runa mikunanpaqchu nispa aunque caballo aychaqa bueno mana riki hachachu aw achkaq mikunku lawkunapiqa aw limpiolla ninku solo queqa hukmancha ninku riki aw pero buen cristiano prohibido chayqa buen judío buen cristiano o buen este ima ninkunchik adventista chay aychakunaqa prohibido ya riki aw prohibido. Entonces chaypis hasta iñiyninkutapas tuparullanña chay mikuyqa riki aw pero por otro lado wawqillaykuna pallaykuna caballo aycham nispataq chay de frenteta riki rantikunmanku hinaptin chay caballo aychapa precion precioyuq kanman kunanqa este oveja oveja aychacham vaca aychacham nispataq rantikamusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna y chayna preciopi chay partepi chay engaño kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay partepi. Entonces, por caballo hay, por ejemplo, sapa aychakuna precio, precio, pollo diferente precio, pescado diferente precio, según markanman hina, según markanman hina, porque markayuq wakiqamun riki o según chay challwapa sutinman hina riki. Entonces, este, chayman hina precio riki, trucha, huk precioyuq, este, kuchi aycha, chicharronpa huk precioyuq, en fin, chayna sapa productokuna precio precio churasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptinqa, bueno, primero chay precionmanta qawariyman ñuqaqa riki, y segundo, achkaq runakunapaq mana chayqa allin mikuychu, mana chayqa mikunachu riki, simplemente chay sentido entonces achka engaño riki kaypi wawqillaykuna pallaykuna. Aunque sea este en vez de vaca aycha, aunque sea alpaca aychatapas churarunmanku karqa un poco más baratoniqraq, más o menos kanman karqa. Bueno, chayta ña tukurunkuña wawqillaykuna pallaykuna nispa nichkanku riki, chayna warmakunamanmi aypurusqaku waranqantin waranqantin, waranqa pachak waranqa chunkantin, waranqallapachu, 70 wara waranqa runakuna warmakuna mikusqaku chay aychata. Y seguramente chay investigacionkuna purinqa ari nichkanku wakiqninqa hina chay investigación purichun y chay huchayuqkuna ya pagachun nispa rikaw. Pero como investigacionllapiraq kachkan, hinaptin ñuqanchik mana riki qhawachkanchikraqchu chay resultados nisqanta imallantapas. Rikchakarapuwanchik, claro, kay gobiernopas manataq colaborachkanchu, pero astawanmi rika, entonces chaykunapi rikchakarapuwanchik mana riki chay investigacionkuna avanzasqanta, hinalla puñukusqanta, hinalla riki chay chaypi pipapas maypapas makinpi churaykusqa kasqanta hina qawanchik rika. Ari chaynata ñuqapas sintini rika, ari chay fichakuna, denunciakuna qallaykuptin, porque denunciallapi rika, tukuy rikchaq rimay karqa kay lawmanta waklawmanta sapa institución educativamanta, mana kay caballo aychallamantachu, sino kay qhali warma qurqa riki huk clase productos tóxicos nisqankunatawan rika, intoxicación nisqan chay venenoyuq mikuruptinku warmakuna hapirurqa rika. Entonces mana chay caballo aycha mikurusqankuchu chay intoxicación hapirqa, sino totalmente chay mal estado ninku, o sea, ismurichkaq mikuykunata riki chay conservaman hinarurqaku, chayta mikurunku warmakuna, chay intoxicakurqaku riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces chaykunata riki, chaykunata wawqillaykuna, panillaykuna, manaraq qhawarichkankuraqchu, chay intoxicación manaraq qhawarichkankuraqchu. Único kay investigación avanzachkan riki chay caballo aychallamantaraq, sapanmi chay caballo aycha kay qhali warmapa aypukusqan, sapanmi chay intoxicacionkuna sapa institución educativapi, kay Huamangapi haykapi, hayka institución educativapitaq karqa intoxicación, achkapi wawqillaykuna, achka, achka qhawaqmi. Kay Ayacucho llaqta, suyu nisunchik chaymanta qhawarispa, cantidad de institución educativakunapi karqa denunciakuna o incluso warmakunata aparqaku postakunaman, hospitalkunaman, qipinakurqaku, ama chay warmakunata imapas haykapas pasarunanpaq ama wañurunanpaq rika. Chay faltachkanqa wawqillaykuna, chay intoxicación, imaynanpi chay intoxicación chaykuna faltakuchkanqa. Pero chay caballo aychaqa chay mama Boluarte presidente, no, congresista, mallay mama señor pantachkantaq desde ministra kasqanmanta chay fichakunaraq aypusqaku kay caballo aychata wawqillaykuna, ministra kachkaptinraq rika. Entonces kay mama Boluarte chaynapi chay empresa Frigoinca chay dueñontapas wañurachirqaku ama testificakunanpaq rika, ama ninanpaq ari ñuqam Boluartewan parlakuykuspa ari rantinakurqaniku, pagachawarqam kaynachata waknachata ama ninanpaq rika. Ama rimari kay programanchikpi mas rimari chayta riki kay mama Acuñapa nan lluqsiramun, o chay tesisnin rikuriramun rika, mana riki chay fenómeno del niñoqa apakusqachu, porque nirqaku fenómeno del niño chay lluqllaruspanmi qipikun, apakun, ari chay universidad ukupim karqa, pero ichaqa chay fenómeno del niño ma qipirukurqa nispa riki rimamurqaku riki chay kunamanta rika chay tesisninmanta riki wawqillaykuna panillaykuna. Pero kunanqa manaña mas chaymanta rimay kanñachu, más bien imam kachkan rikuriramun chay tesis primer lugar, rikuriramun ña tuparachinkuña chay maquinawan, máquina kay inteligencia artificial chay kachkan rika chay famoso Turnitin, chaypis llapa tesiskuna kakuchkan rika. Entonces chay tesista tupaylla tupaykachin riki chaypi riki kay mama Acuña, María Acuñachu sutin, kay mama María Acuña copiarukusqa riki, llapanta copiarukusqa riki. Según chay tesis mayna paypa kachkan tesis de maestría y doctorado, doctoraraq kasqapas, chay iskayninta qukurusqa riki, y chay tesisnintas copiarusqa, chay copia tesiswansi aprobanman kasqa. Y chayta hayparunku, pero imanintaq kay mama María Acuña mana ninchu ari copiakururqani, pampachaykuwaychikya, manamiki chay fichaqa karqachu chay turnitinkuna tupachinaypaq. Cha kan riki diversos estes excusas riki allin excusakuna. Pero imanintaq tumpayku profesorniymi huchayuq profesorniykuna chay copiasqa kachkaptin arí aprobaykuwaspanku chay tesista este tesisniyta qhawaykuspan chay maestriayta doctoradoyta quykuwarqaku. Ay chay Turnitinmi huchayuq chay Turnitinmi tarirusqa chay. ¿Qué tal? Aw kaynan chay qarawya runakuna manan este allintachu ni chay reclamollatapas paykuna contestakun. Tumpaykuchun profesorninman. Entonces kunanqa kaywanqa profesorkuna mas alertoño kanqaku, porque si kay mama Acuña tumpaykun hinaptinqa ya qipa punchawkunapaqqa riki manam kay qhipata congresista kanqa o ima profesionalpas kanqa hinaspa tumpaykuwasunchik mejor ya más estricto y más estrictoña kanqaku chay profesores de tesis, paykuna más estrictoña kanqaku manaña faciltaqa pobrechalla universidadnimiki amiguch Acuñapa hermananmiki Acuñanchikmiki dueño manaña ninqakuñachu riki siempre tumpachata recilanqakuña riki porque si kay kikinnalla profesorninman tumpachkan kay kikillanmanta profesorninmi huchayuq imapaqtaq chay plagiasqa tesista chaskiwara. Ay, asirusunña wawqillaykuna, asirusunña. Ari kayna situacionkunam re pasakun kay Perú suyunchikpi kay atiysapa runakuna como kay mallakunuqtan qullqi hukninpas este Virgiliochusmi allin maqta chay César Acuña paqway mana allin yuyayniyuq chay wiraquchaqa ya atisqanta rimakun pero anchata umachanqa llamkachachkan rikaw. Kay Virgilio más o menos sí centrado payqa rakikurun payqa sapaq partintas forman icha turin Acuña hinachu wawqin nimancha wawqin Acuña hinachu kachkan o kay ñañan Acuña ñañanchu kan paninña o panin Acuña hinachu kachkan. María mama parentescotapas pantachkan pampachaykullaychikya. Ay chaynam kay wiraquchakunawan kay panchanchikkunawan pasakuchkan manam arí huchaychiki niyta yachankuchu. Hukman tumpanankupaqmi kusallaña kusa cosa wawqillakuna cosa cosa. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chayñataq ñuqa nirqaykichik wawqillaykuna pallaykuna y justo chaqaya cumplikuchkan. Ñuqa ña nirqaykichikña desde qallayninmanta pacha kay anki chay partita manaraq nimuchkankuraqchu kay tayta juez Chicle Castillota uchku wasiman apayku y kay mama Patricia Benavides achka achkata qullqita chaskikurqa. Por ejemplo, kay Chicle haykata qullqita chaskikurqa más de 34 millones de soles chaynata chaskikurqa qullqita chayna wayqarayachkan. Mana hayparunapaq mana kikinpa sutinpichu sino huk sutipi kachkan. Ya. Y chay qullqita chaskiykuspa lliw Castillollataq wataruspanku uchku wasiman apaykunku rikaw. Pero kaqaya kay fiscalía nichkan kay Juan Carlos Chicle y Soria chayñataq kay este mama Patricia Benavides paykunam chay parlanakuspanku wichqarqaku Castillotaqa. Kayta nichkan kunan actual fiscalía rika kunan kay mama fiscal este Delia Espinosa como qarquyta munanku tukuyta ruwachkanku inhabilitar entonces mana payqa upallakurunqañachu kunan porque chay partimanta tumpa upallasqalla kachkarqa rika disimulaqqa tukuchkarqa mana Castillopa asuntonta qawarqachu tumpa disimularqa. Pero yachasqanchik hina hayninpa Patricia Benavides riki kay Junta Nacional de Justicia fuerza fuerza chay Ministerio Públicoman riki kutiykachirqaku rika y chaymanta kunankamapas hinallaraq kay Benavides rimakachachkan chay este Delia Espinosa mana kasukunchu Junta Nacionalpa nisqanta mana kasukunchu nisqa kutirispa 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 rimakurqa incluso prensakunapas Limapi prensakuna riki oportunidad qurqa riki chayta rimananpaq rika pero manan chay wakiqkunapas igual defenderqaku riki arí chay mama Delia Espinosa mana kasukurachu nispa riki pero mana mayqintapas uyarqanichu paykuna partimanta de que chayqa mana allin kasqanta, chayqa manataq niqkuchu, es que leymi que nin kayna kayna kaqay artículo, kaqay constitución política, etcétera, etcétera, manam ninchu kaqay kay Junta Nacional ruranmanmi kayta, chayllatam rurachkan nispa, mana chaytaqa. Simplemente niqku Junta Nacional, Junta, chayna Junta Nacional, chay sutinta, sutillanta riman, pero mana llapanchu Junta Nacional, sino chay presidentilla rikaw. Y pero eso siqa wakiqkuna riki, wakiq especialistakuna, constitucionalistakuna, paykunam eso siqa nirqa, Junta Nacionalqa manam leyta cumplichkanchu. Junta Nacionalqa kaypim fallachkan. Fiscaltaqa manam Junta Nacionalqa nombranmanchu. Anulaytaqa anularunchiki, pero kachkanñamiki terceros derechos adquiridos, chaytaqa manam riki faciltaqa anularunmanchu. Kanmi chaykuna, pero mana chay terceros derechos adquiridos nisqanta mana afectaspalla. Primeroqa kay Delia Espinosataraq hurqunmanku karqa, hinaspaña kutiykachinmanku karqa. Wakinqa incluso yachachirqaku kaynata ruwanmanku karqa, kaynan pachata ruwaspaqa qispirachinmankum karqa, kaynacha kanman nis yachachinkuraq, pero mana chaynatachu ruwarqaku, rikaw. Entonces chaykunata yachanchik wawqillaykuna, y kunan kachkan incluso denuncias constitucionales kay mama Delia Espinosapa contranpi. Entonces kay mama Delia Espinosa yachan chaykunata, hinaspa manaña kunanqa upallalla kayta munanñachu, y poco a poco riki ya rimarimuchkanña chay imam pasakusqanta, kaqay nichkan rikaw. Fiscalía riki ña denunciaykuña kay juez supremo Juan Carlos Chipleyta, y pay riki Castillota kay mama Patricia Benavideswan parlakuykuspa uchku wasiman apaykurqaku nispa. Riki, aquí está la denuncia, kaq kaypi kachkan denuncia wawqillaykuna, pallaykuna por supuestamente kaypiqa mana chay tayta Castillota uchku wasiman apaykusqankumantachu, mana chay partemantachu riman, sino Emma Benavidesta kutiykachisqankumanta, chay cohecho pasivo, favorecimiento, archivamiento de investigación, anchay huk partichawan riki, huk lawchanta riki kay mama Delia Espinosapas chayta riki denunciachkan rikaw. Entonces kay denunciaqa kachkan mana tayta Castillota favorecesqankumantachu otaq uchku wasiman apaykusqankumantachu o payta uchku wasiman apaykunanku parlakusqankumanta, sino kay Patricia Benavidespa ñañan Emma Benavides paywan chay parlakuykuspa chay investigacionkunata archivachiyta qallaykusqaku rikaw. Y chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kachkan chay denuncia. Entonces chayna huk lawchanta huk lawchanta riki disimulaspa kay tayta Chicleyta y Emma Benavidestapas acusachkan. Y kay Chicleyta o Beckley, Chicley payta hurqurunqaku, hinaptinqa quizás kay Castillopa asunton riki sayarunqapas riki, o porque mana kachariyta munachkankuchu a propósito llullawan riki hinalla juiciota yanqa juiciota ruwaq tukunku wawqillaykuna pallaykuna mana terminoyuqkunata riki, chayna kachkan. Ya entonces fiscal de la nación ña denunciaykurunña kay fiscal Chicleyta y chaynataq fiscal Orey Terán por favorecimiento wawqillaykuna. Entonces está fiscal Terán, fiscal Terán seriki kay mama Patricia Benavidespa fiscalnin masin riki, pero ichaqa chay cargopi riki nisunchik ya empleada nina karqa riki, hinaspan riki chay investigacionta guardachiyta munanman kasqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari kay programallanchikpi ña kachkanchik riki 8:30 de la noche. Marri mari wawqillaykuna pallaykuna, marri mari kay programallanchikpi. Chaynataq kay elecciones 2026 o elecciones generales nisqanmanta rimaspaqa kay Congreso, Fiscalía wakiqkuna riki upallachiyta munachkanku chay enemigos políticos nisqanta chulla chullamanta riki chaynapi kay fujimorismollaña quedachaykunanpaq paykunallaña chay 34 partidos políticos nacionales chay atiyta riki kay Congresota rakinakuspanku kay Palaciota rakinakuspanku porque imaynam Palaciota rakinakuspanku nichkani porque Palacioman pertenecen riki llapa ministeriokuna riki ministeriokunata rakinakunku riki kunanpas ministeriokuna rakinasqa kachkan yachasqa chayqa kay programapi kuti kutispaña rimanchik tawan ministrokunam riki fujimorismopa kimsa ministrokunam kachkan tayta Plata como Cancha Acuñapa y chayna hatirisninpi riki Aliagakunapa kachkan ministronkuna y chayna ministroyuqkuna kakuchkanku sapa partido político y chay munasqankuta ruwakuchkanku y favorecinakunku ima proyectokunapipas riki chay partidonkupaq, castankupaq, llaqtankupaq chaynapi riki kay mama Boluartetaqa riki mana hurquyta munankuchu palaciomantaqa porque lliw beneficiakunku riki. Pero ima pasakuchkan kachkan riki partidokuna o paykuna castakuna pero ichaqa mana kasukuy munaqkuna riki. Por ejemplo kay Bermejomanta rimaspa ña nikichikña kuti kutirispa wawqillaykuna pallaykuna y kunanpas nisunchik kay Bermejo es un soplón, CIAmanmi pertenece payqa wawqillaykuna pallaykuna pero mana payqa ninqachu ari CIAM karqani o CIAM kani nispaqa. Pero yachaspaqa chayta utilizanmanmi pero ichaqa chay joven kaspa riki pay siempre willaq riki chay truku tiempopi riki pay karqa como soplón chay ukupi riki disimulado hinaspan riki purirqa principalmente kay yunkakunapi huklawkunapi organización politicokunata formaspa riki. Pero payqa riki mana ñuqaq chaymi kani nispachu puriq simplemente como llaqta runa pero paytaq mana imapas pasaqchu riki. Pero chaykunata yachanku y kunan riki nichkan fiscalía porque ima nispataq kay tayta Bermejota payqa chay adoctrinamiento politicotam chaskirqa kay Sendero Luminoso kay yunkapi kay Braem wakpim karqa chiqaptapuni mana riki bueno nisunchik ya kay Bermejo ari yunkapi llamkarqa riki diferentes zonaskunapi llamkarqa pero chay adoctrinamientota chaskirachu imaynach pero de CIAmantaqa chaskiran chay adoctrinamiento pero paytamiki upallachiyta munachkanku imaynanpi porque kay Bermejopami kachkan riki partido Voces del Pueblo nisqan partido político debidamente reconocisqa napi riki kay Jurado Nacional Elecciones. Incluso kay Bermejo ña riki chay alianza política nisqanta ruraykunña Juntos por el Perúwan. Y chay Juntos por el Perúwantaq alianza política rurarunkuña riki kay antaurista, por ejemplo, o tayta Antauro Humala y chaynataq Pedro Castillo y chayna riki hatun alianza nisqanta riki sector izquierda, izquierda liberal, izquierda nacionalista, bueno, ima izquierdakunaña kachkanpas achka clasekuna porque cada izquierdapa ideología, por ejemplo, Antauro es nacionalista, pero kay Bermejo y wakiqkuna son Bermejo son no sé izquierdachu imaya pay kakunpas simplemente ñuqa riqsini como soplón, pero wakiqkuna wawqillaykuna pallaykuna wakiqkuna chay soplonwan kachkan documentos hay informes wawqillaykuna pallaykuna así que chay Voces del Pueblopi quizá kay kay Huamangapi kachkanpas partido así que no se me pica, hay documentos, informes internacionales wawqillaykuna pallaykuna así que kaypiqa todo fundamentowanmi rimanchik chay documentokunatachu rikuruchimusaykichik no creo que lleguemos hasta ahí. Entonces y como kachkan chay alianzakunapin qallaykunkuña kay Bermejowan rikaw chay hatun alianza electoral chay formasqankuta wichichiyta munachkanku. Entonces kunan qallaykunku Bermejowan. Arí, Bermejota manam ancha tupachkarqakuchu. Congresopi, arí, kay rimaykunaqa karqa desde puntamanta kunam, rikaw, desde kay palacioman yaykurusqallanmantaraqmi kay Bermejota upallachiyta munarqaku, silenciamientota rurayta munarqaku, pero chaymantaqa tumpa susigasqa karqa. Pero kunan masta tiquchaykuchkanku payta, imanasqa, porque paytamiki chay alianza electoral chay hatun chay izquierdamanta hurquruyta munachkanku, imapaq chay alianzata debilitanankupaq, chaynapi kay fujimorismolla sapallan kidananpaq. Y seguramente kay Bermejowan qallaykunku, chaymantaqa hukninwan, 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 chay chulla chullamanta riki eliminayta qallaykunqaku chay hatun alianza electoral nisqan formasqankuta chinkachinankupaq, rikaw. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, pero claro, kay informekunapiqa manay chaynatachu ninqa, kay denunciakunapiqa manay chaynatachu ninqa. Kay denunciapiqa ima nichkantaq, Bermejos adoctrinamientota chaskisqa yunkapi y por lo tanto payqa chay casta. Y como chay casta, por lo tanto, 20 wata tiyakuchun uchku wasipi nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mañachkan 20 watata uchku wasipi tiyachinankupaq. Y sichum kay adoctrinamiento chaskinanpaq kachkan prueba fiscalíapi, entonces yachayta munanchik chay pruebakunata, rikaw, maypitaq pitaq qurqa chay charlata, maypitaq yachaq, pikunawantaq tuparqa, pikuna, sería interesante wawqillaykuna pallaykuna, rikaw. Entonces 20 wata uchku wasipi tiyananpaq mañachkan fiscalía. Kaq fiscalía-llapiraq kachkan chay denunciaqa, rikaw. Pero chaqa nichkaykichik, chay alianza electoral sirichinankupaqmi kaytaqa ruwachkanku, manam chiqaptapuni kay tayta Bermejo tukukasqanrayku uchku wasiman apaykuychu, manam chaychu utukunamanta kay Estado peruanota limpiaychu, no, no, mana. Chaqa nichkaykichik, como alianza electoralta ruwarun, mana kasukachayta munanchu Keikota y chaymi chaytaqa ruwachkanku, pero sichum kay Bermejo fujimorista kanman, maqtacha fujimorista, entonces mana ni kaykuna pasakunmanchu, rikaw. Pero imaynanpitaq si pay chay SIAman pertenecichkaptinqa chaytaqa ruwayta munachkanku, sí pues. Este fujimorismoqa wawqillaykuna pallaykuna es japonés, manam americanistachu. Chay Estados Unidostaqa yanqa disimulawllam papay, niñucha lindo nispa lluchkapayanku wawqillaykuna pallaykuna. Quizás qusan riki kay Fujimoripa punta qusan, porque rakinakusqaña chay Marvito nisqawan, payqa rikaw americano rikaw, estadounidense nisunchik. Aunque mana ni estadounidense originalpaschu rikaw, pero Keiko Fujimori o familia Fujimori rinaspapas japonés wawqillaykuna, chaqa nikichikña chay plan Tanaka, plan Tanaka riki kachkan. Como pasakuchkan waka Argentinapi, Argentinapi imata pasakuchkan, kunan chay Milei yaykurun y chay Milei regalachkan allpata, wak Argentina allpata llapa judiokunaman. Y chay uray lawmanta qallaykamunkuña. Uray chupachamanta, chay chupachapi kachkan kayna indígena llaqtakuna rikaw, los araucanos, ima razakuna kachkanpas, paykunapa allpanta kita kitarispas llapa chay ña quchkanña wawqillaykuna, mana chayqa yanqa rimaychu, porque kachkan incluso videos, kachkan kayna fotokuna, empresakunapi, hatun carrokunapi, kay llapa judiokuna chayasqanta rikaw, chaypi tropa tropa chayachkanku hinaspa incluso chaypi llaqtayuqkunapas protestachkanku, imamam hamunkichik, kayqa llaqtayku nispa harkayta harkachakunachkanku, chay policía qhariakacharin kaypi imayna protestata llaqta masinchikkuna ruwaptin qhariakacharin, baleakacharin, gas lacrimógenowan chaqchukacharin, chaynata ruwanakunku wawqillaykuna. Y ña lotizaronña allpakunata, ya kaypi yachakuy, kaypi yachakuy, kaypi yachakuy nispa ña chay Milei quchkan. Anchaynatamiki kay mama Fujimori o Fujimorismo kay gobiernoman yaykuruspa ruwayta munachkan riki wawqillaykuna kay Perú suyunchikta. Perú suyunchikta riki qunqa japoneskunaman, japoneskuna hamuspa chaypi allpanchikta rakinakuruspanku chaypi yachakunqaku. Chaymiki kay Fujimorismopa ideanqa imaynam kay llapa quichuakuna, aymarakuna, yunka runakuna chinkachiy. Chaymiki chay tayta Alberto Fujimoripa plannin karqa rikaw, chay famoso planificación familiar nispa mama llapa warmikunata kapachirqa amaña masta wachakunankupaq, chaynata ama llapa quichuakuna, aymarakuna, yunka runakuna amaña mirananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kachkan, chaytaqa manam ancha ni ima programapipas, ni radiopi, televisionpi, ni imapipas tarinkichikchu kay ñuqapa rimasqaytaqa. Pero tenemos información de primera mano, pues wawqillaykuna pallaykuna, pero chayqa chaynama Argentinapi kaqay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chayllata cuentata qukuychik. Mana ñuqa p'iñaspaykichikqa, a ver, Argentinaman chayaykunña llapa judiokuna chaylla allpata aypunakuchkan, imaynanpi chaqanikichik. Japonqa riki isla, kay volcán isla, volcansi chaypi kakun chaqay kachkan chay hatun, chay hatun machullay machu volcán Hiroshima. Chay tuqyaruspaqa Japón llaqtatas chinkarachinman. Chaysi puñuchkan rikaw. Hinaspapas Japonpiqa cada rato pachakuyu wawqillaykuna, nishu pachakuyukuna mana kay ñuqanchik lawpiqa pachakuyu 6 grados, 7 grados llapa runaqa waqachkanña. Japonpiqa 7 grados ta resistinku alli allinta porque piqa wasinkupas ima nisuntaq antisísmico edificiokuna todo son antisísmicos wawqillaykuna. Hinaspapas japoneskuna altoman wiñan y allpa ukumanpas wiñachkankutaq y lamar quchamanpas mirachkankutaq rikaw. Mana chay volcanpa kasqanman mirach aeropuertonkupas Japonkunapaq riki kay ajuta huntarachispa isla ruwasqapim kachkan aeropuertonkupas kay Japonkunapaq. Manaña kanñachu allpanku mirachkanku, chaymi nichkan riki sichu mana kay mama Keiko Fujimori atirunqachu gobierno yaykuruspa kay allpanchikta japoneskunaman regalayta, imataq pasakunqa? Japoneskunas ña qawachkankuña allpata wak Africapi o sino chay Asia Menor, chay Afganistán, chay chaypi kachkan taksa wakcha llaqtakuna, chaymansi ripunqaku. Chay huklawtapas qawachkanku, mana kay Perú única alternativachu. Chay chaypipas chayna qawachkanku chun tumpa chunniqniq llaqtakunata, hinaspas chayman astakuyta piensachkanku. Mana kay Perú suyunchikpi lograruspaqa. Ese es famoso plantana, plantanakaq mana kay Perú suyunchikpi gobernador, sino que achkanmi chay imperio japonés, chay antes de la Segunda Guerra Mundial karqa imperio, qharillaña paykunaq vecino llaqtakunatapas Chinata, Coreata, maykunata invadiykarispanku paykunaq atiysapa kakuraku rikaw imperio japonés. Chaytami chay Segunda Guerra Mundialpi chay hatun bombawan Nagasaki, Hiroshima nisqan chay bombas atómicas nisqanta bombardeaykuptin chay emperador riki kaynallaq lliw llaqtatachik chinkarachiwasunchik, pay Estados Unidos amañaya bombardeawayñachu nispa riki nirqa chay emperador, hinaptin Estados Unidos nirqa allinmi rindikuptikiqa, pero chinkanaykim lliw ejércitontin, marina, ejército, policía llapachanwanmi qam ripukun chinkanayki qam. Y ama llaqtayki riki extrañananpaq ya churikitam churinwan riki parlanakurqakuña riki paymi yaykunqa emperador, pero si bien cierto llaqtata hinalla gobernanqa, llaqtallataña kamachinqa, pero manaña kanqañachu ni policianpas. Chaymi Japonpa kunankama mana kanchu polician wawqillakuna, no tiene policía como tipo serenazgo, imayna kay ñuqanchik llaqtanchikkunapi serenazgo kan, imapas chayna sasachachakuykunapi yanapachakuq, bomberon con eso kan, normal. Pero serenazgo hinalla kan, pero policía sutiwan yarika, o no sé, ima sutichachkanpas chayna sutichawan paykunapa kan, chaylla único. Mana ejérciton kanchu, chay policiakunapaq riki pistolita y su tirapalo, chayllami ka. Chay marinan kakurqa, maqtacha riki avionninkunapas karqa todos. Buquinkunapas kakurqa, general almirantes, todo marinos kakurqa, llapachankum lliw chinkarqaku, anchay plantanakaqa chayta kutiykarachiymi. Chay en punta emperadorta chay kutiykarachispanku kaqlla Estados Unidosta wichuspanku kaqlla imperio rikurichiymi paykunapaq, pero mana llaqtankupiqa atirunqakuchu. Y huklawkunaman riy hinaspa kay isla qunqayta chinkanqapas chay kay último fin del mundowan tin huklaw llaqtaman ripuy, principalmente kay Perúman riku wawqillaykuna. Chaymanta kachkan historia allin escribirqa, pero qispichiyta atichkanichu librota, libro qispichiy sasa kachkan, falta más fuentes bibliográficas. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, chaynamanta rimaspa hina kay eleccionmanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna, Jurado Nacional de Elecciones y Jurado Electoral Especial paykuna riki castigayta munachkan kay Rafael López Aliaga hinaspa kay César Acuñata. Yachasqanchik hina kay ley electoral nisqanpi riki mana paykunaqa mientras autoridad kachkaspaqa ima campañatapas ruwanankuchu. Así que tayta Charanguito, cuidadito. Charanguitopas ñam campañataña ruwachkan, ñam pintaparunkuña hasta sutintapas chaypi wakpi, pero chaykuna manam susigasqachu kachkan, ya denunciasqañam kachkan. Machu kay chay tayta Vizcarra hamurqa hinaptinpas purikamurqaku tukuy uraykunapi chay Charanguitoqa, así que Charanguito también cuidadito, cualquier momento viene tu sancioncito, ¿ah? Igualito kay Rafael López Aliaga paykunamanta rimakachay karqam igual Acuñamanta paykunam chay neutralidad electoralta pakichkanku nispa niqayta ya jurado nacional de elecciones y jurado especial electoral a través de Roberto Burneo payriki nichkan kachkanmi informe de fiscalización 2755 informe de fiscalización ya chaypim riki paykuna qhawaykuchkanqaku karunchu icha manachu chay neutralidad electoral paki nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña sichum hayparunqa hinaptinqa bueno paykunata sancionaykunqaku riki mana ni campañatapas alliq ruwarunqakuchu. Aquí chay sancionqa manachusmi kay campañamantaqa limitanchu. Entonces chayna pasakuchka wawqillaykuna panichallaykuna kay Aliaga maytapas Aliaga. Primero Acuñamanta, Acuña rikaw. Según Jurado Nacional de Elecciones, kay tayta Acuña riki ña mitinninta ruwarusqaña kay La Libertad nisqanpi rikaw, mientras gobernador regional kachkaspan wawqillaykuna pallaykuna. Y chaytam riki ña nichkankuña, esa es falta de neutralidad electoral, ¿no? Y kayta riki qhawachkan riki chay denunciata chaskiykun kay jurado electoral especial de Lambayeque wawqillaykuna pallaykuna chayta riki masta taqwichakuy yachachkaspa siempre ya investiganqaku pitaq nin maytaq nin maypitaq kari ima horata aunque yachachkaspapas siempre pues son formalidades ley pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykunata riki iskay castigota quykunqa o bien riki amonestación, amonestación anyaykuylla riki ay wiraqucha ama campañata ruraychikchu qamkunaqa autoridadmi kachkankichik o bien multa de 30 UITs wawqillaykuna pallaykuna 30 UITs 3 por 5 150 acá 150 mil pues oh, chaynata pagachaykunqaku rikaw. Porque 5 mil, sí pues 5 por 3 15. Y chay López Aliagañataq kay Renzo Giardo paykunapiwan riki chay paykunapas ña riki chay pintayta qallaykunkuña ña Aliagata riki presidentepaq lanzachkankuña y chaypi riki paykuna pantachkanku rikaw. Porque si es cierto payta directamente tapunku pero payta mayqin payta kay Aliagata riki Aliagaqa chayraqmi sunquchayta tapuchakusaq almohadaywan colchonniywan chayraqmi parlarisaq nispa disimularqa chayman directota tapuykuptinkuqa pero huk lawchanpiqa disimulawllañataq campañapiña kachkan rikaw. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna, así que igualito pasarunman kay tayta Charanguitutapas rikaw multaykunqaku 30 UITs hinatinqa campaña ruwachakunan qullqichallantapas tukuchakurunqami kaw tukuchakurunqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata riki mamallay mama radioyuqkunapaq kay radioyuqkunapaq ñuqallaypaq manam kanchu radioy pero igual wawqillaykuna pallaykuna rimarisunchikyá kaymanta rikaw. Imataq pasakuchkan wawqichallay panichallay? Kay gobiernos obligayta munachkan llapallan radioyuqkunata sapa punchaw iskay kutita kay himno nacionalta takichichunku nispa. Wakiq radioyuqkunaqa ari, por ejemplo, radio programas apagananpaq chay señal abierta nisqan chayta apagananpaq chawpi tutata waqachaykachin himno nacionalwanmi tukun. Ya, pero wakiqkunaqa manataq mana yuyankupaschu chay himno nacional takichiytaqa. Chaysi gobierno nichkan tanto radiopi, televisionpi riki takichichunku obligatorio nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay himno nacionalta iskay kutita huk punchaw. Entonces iskay kutiqa imay horakunaya kanman, imay horakunaya kanman, bueno, chaytaqa radioyuqñachiki rikaw. Hasta en plataformas digitales, mamallay mama, ñuqapas plataformas digitales no pero imaynama plataforma digitalmanqa yaykuchkan grabasqallamiki, programa qallariy tukuypichu chay grabana, programa horachu iskay kutita takichina, no sé, porque nichkan rikaw, kay himno nacional takichiyqa iskay kutita huk punchaw radiopi, televisionpi y plataformas digitaleskunapi nin wawqillaykuna, panchallaykuna takina sapa punchaw chaynapi lliw runa takiyta yachanapaq. Chay Pérez Riaqa chayraykuchu imayna chaysi riku wawqillaykuna pallaykuna kay 11 de julio ña lluqsiykaramunña 2025 chaypi lluqsiykaramunña kachkanña documento, resolución ministerial 836 2025 DE. Chay sutiyuq kachkanña chaypi kay kamachikuchkan kay proyecto decreto supremo chaynata aprobamiento del reglamento de ley número 32251 enero 2025. Chaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay símbolos patrios estatales y emblemas nacionales chaymanta rik aprobaykaramunku rikaw. Y claro, chaymanta chay fichakuna kachkarqa rimay riki chay emblemakunamanta, incluso chay escuduchanchiktapas allichaykachinankumanta, porque esto escuduchanchikpipas chay símbolos patrioskunas mana sumaq terminochanpichu kasqa, aunque chaykunataqa mana qawanchikchu, pero según especialistakunapa kamachikuyninman hina sapaqmi escudo, sapaqmi estandarte, sapaqmi chayna sutinchanku riki cada unopam chay diferencian, en fin. Chayta riki hurquykamurqaku kay ley 32251 wan rikaw. Entonces, chaypitaq nichkan medios de comunicación y colegiokunapis takinanku iskay kutita. Y chaynapimiki kay Vinchospi wawqillaykuna manapas kay kamachikuy kachkaptin Vinchospi alcaldeqa sapa lunes takichin riki himno nacionalta rikaw formacionta ruwachin, pero mana kay leyta cumplichispachu, sino chayqa riki puntamanta hamun rikaw, porque kay leyqa chayraq kay watallaraq ruwasqa kachkan. Colegiokunapipas sapa lunesninpi takinku, pero kaypi nichkan rika iskay kutita huk punchaw takinanku himno nacionalta en los medios de comunicación. Imataq chay medios de comunicación? Ya nichkanchik radio, televisión y plataformas digitales. Y chayñataq colegiokunapipas sapa punchaw iskayta takinanku, mana lunes formacionllapichu o viernes despidallapichu, mana, sapa punchaw takinanku, o sea, sapa punchaw formación perikaw. Y huknintaqa iskay kutita takinankupaq, a ver, primero qallariy formacionta, segundoqa ima horataq despidikunankupaq, chay porque salidapiqa manam ancha takinkuchu rika, o recreopichu takinqakupas, no sé imaynata chay ta riki Ministerio de Educación kamachikamunqapas chayta, porque chayqa kachkan de parte del Ministerio de Educacionwan chay tintinakuypiña rikaw. Pero kaypi nichkan riki huk takiysi kanan, por ejemplo, kay medios de comunicación nisqanpi, por ejemplo, radio, televisión, cable, satelital, plataformas digitales, etcétera, etcétera. Imay horatam chaykunapi himno nacionalta takichinanku? 8 de la mañana y 6 de la tarde, wawqillay, ña horapas churasqaña kachkan, 8 de la mañana y 6 de la tarde. Chay horatas takichinanku, wawqillaykuna pallaykuna. Claro que hay canal de televisión nacional nisqanpiqa, por ejemplo, Instituto Radio Televisión del Perú, Canal 7, más como Canal 7, y chayñataq riki chay radio kunan ima sutiwan kachkan, Radio Nacional wan kara puntataqa. Y más riqsisqa como TV Perú, taqa mana Canal 7 sino más riqsisqa como TV Perú. Chaypis pasachinan wawqillaykuna pallaykuna ima horata? A las 00 horas y 12 horas, o sea, chawpi tutata 00 horas y 12 del mediodía. chayratas chaypi takichinanku. Mientras wakiqkunaña takichinanku a las 8 de la mañana y 6 de la tarde. Pero chay plataforma digitales niyuqkunaqa imaynataq chay takichinqaku? Acaso chay horatachu ñuqa transmitimuchkani? Manamiki ñuqaqa, o por ejemplo, ñuqamanta rimaspa rika, o huk horachallata transmitimuchkani de 8 a 9 de la noche. ¿Ah? Pero chay wakiq plataforma digitalespi ari tukuy punchawtaqsa transmitinku, chay tukuy punchaw transmitiqkunapaqchu kay imaynaya kakunqapas, pero más llakiq kachkan radioyuqkunapaq rika. Chay programanankuña chay himno nacionalta iskay kutita huk punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkantaq arika himno nacionalkunatam ariki rikurachimunku wakiqkuna rika, mana kachkan riki chay versión oficial y kachkantaq versión no oficiales. Iman chay versión no oficiales modificasqakuna kachkan. Ari a veces redes socialespi hurqumunku himno nacionalkunata burlampa sutikunawan rika, o a veces tumpa burlakuspakuna rika. Mejor kayña kachun kay himno nacional nispakuna takichimunku, chaytan sutichanku riki versiones no oficiales. Kanan riki solamente oficial chay himno nacional kachkan chaypi sutinchasqa riki, aw, entonces chayllata wawqillaykuna pallaykuna takichina. Porque prohibido chay chay no oficialkunaqa. Chay a veces chay burlaynakunata takichimuchkanku riki, aw, y chaykunataqa prohibinsi wawqillaykuna pallaykuna. Mana arregloyuq, mana chay modificacionniyuq, manataq chay ni chay imagen nisqankunatapas mana kaychata maschata, kaychata menoschata, kaychata mas hatunchata, mana. Chaynata riki mana chayman chay himno nacionalman yapanachu chay huk fondota riki, por ejemplo, chay cantantekuna manachu takiynin qallarinankupaq huk clasichakunata churanku chay principalmente grabacionninkunapi y mana chayta himno nacionalmanqa puntachanman churaykuwaqchu ni qhipachanmanpas churaykuwaqchu ni efectokunatapas, a ver efectochakuna kan riki, taqllakuykuna o bravo niqkuna y chayna kan riki himno nacional riki seguramente kay leyta ruwamuspanku chaypi autorizasqa riki único chayllata takichinanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Por ejemplo, a Colombiapis chayta ruranku, entonces kay ña Colombiapi ruwasqakuña rikaw paykunas 6 horas achikyayta chayñataq 6 horas tutaykuyta takichinku, himno nacionalninkuta Colombiapi. Entonces chayta apamuchkanku riki kay Perumanpas wawqillaykuna Colombiapi takichisqankuta. Entonces, himno nacional ya, entonces 8 de la mañana, 8 de la, así que Radio Agricultura churananñachik chayta rikaw, porque cualquier momento mana takichiqkunapaqqa sanción qallakaykamun cantomanta rikaw. Qamqa mana kasukunkichu chay leyta takichinaykim nispaña rikaw. Entonces nichkan riki, debe entonarse obligatoriamente los lunes en las instituciones educativas militares y similares. Mamalla, mama. Chay, chay institución educativa kunapas rikaw. Instituciones educativas, militar, chaykunapas según artículo 46, obligatorio todos los lunes. Chaynataq actos protocolares, porque actos protocolares kan riki cuartelpi, guarnicionpi, unidad militar, unidad fuerzas armadas, policía nacional, por ejemplo, domingonkunapi kay Huamangapi kan riki desfile rikaw, chaykunapi rikaw takichinanku, porque chay son actos protocolares rikaw. Y chayñataq nichkantaq exige cantar el coro, séptima estrofa y nuevamente el coro. Único chayllata wawqillaykuna pallaykuna takina, séptima estrofa y el coro. Y chayñataq riki viva el Perú, nada más. Y contestakuynin viva, nada más. Manaña riki huk rimaychakunata yapananchikñachu. Bueno, chaykunata kay churamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpiya, imaynanpiya kay kaykunata kay gobierno allichaq tocamuchkanpas rikaw, quizás paykuna riki Colombiata qhawarinku, porque Colombiapis chayna nichkankumi kay chaypi qhawarinku, hinaspa chayta riki copiaspanku, kaynacha kanman Perupipas ninku rikaw. Así es, wawqillaykuna, pallaykuna, mana kay takiykunaqa kanan colegiokunallapichu, sino hasta en las universidades, wawqilla, universidadpiqa manam formación kanchu. Institutopipas manam kanchu, wawqillaykuna, pallaykuna, universidadpiqa riki manam llapachan universitariochu yaykun 8 de la mañana hinaspa tukun 12ta lluqsinku tarden mikuchaykuspa kutiykun, manam chaynachu wawqillaykuna universidadqa. Universidadpiqa qallarin clase 6 de la mañana, último clase tukuchkan 10 de la noche. Depende, wakiq tukuchkan 9 de la noche, 8 de la noche, chayna wawqillaykuna. Hinaptinmi horan horanlla riki wawqillaykuna pallaykuna universidadpiqa. Manamiki tukuy punchawchu, manam horan horanlla. Entonces, imaynata takinqaku paykuna nichkan riki, universidadpipas takinankum nispa. Kay jornada escolar, chay jornada escolar que seguramente kachkan riki, chaypi nichkan jornada escolarkunapipas takinanku actos cívicos, protocolares, conmemorativas, chay institución a veces ima actividadtapas ruranku, anchaypis takinanku obligatorio nichkan. Universidadpipas, pero universidadpiqa manataq chaytaqa ruwankuchu riki. Aniversario pues verbena, pero chaypi takinankuchu hinataqa. Chaynataqa a ver ima reunionkunata universidadpi, a ver yuyaymanaykusunchik, casi no hay, casi no hay, solamente aniversarios, aniversariokunalla, pero aniversario de las escuelas, de la facultad y de la universidad. Huk punchaw ancha huñunakunkuchu, warmakunaqa ni a veces tupanakunkupaschu, porque son diferentes horarios. Chayñata nichkantaq, a ver, kaypi incluso takinankus gobiernos regionalkunapipas, gobierno regional, municipalidades igual tienen que hacer su formación, distritales deben hacer su formación. Chayñataq chay banderatapas, escudo, chay chaykunatapas igual wawqillaykuna pallaykuna registrasqa kayta deben ante Indecopi, o sea chay registrasqatas chay takinanku, mam. Chaykuna hamukuchkasqa rikaw. Difusión pública y reconocimiento oficial, porque chay taki takisqanku kanan reconocichisqa wawqillaykuna, pero chullalla takiymi hinata imaynam cada uno municipioqa reconocichikunqakuqa. Chayñata nichkan riki, se actualizan grabaciones oficiales himno nacional cada 5 años. Sapa pichqa watas actualizanku chay himno nacionalta y modificachkunku himnotapas rika, mana imam chay qallariyninmanta paqariqchu rikaw. Entonces chay modificacionta ruranku primeramente Ministerio de Defensa, Culturapa yanapakuyninwan, Ministerio de la Cultura, chaynata Instituto Radio Televisión, Universidad Nacional de Música, y paykunas allichanku riki chay audio, video chaykunatapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Claro, videopas kachkan América, chay chaykunatapas qatipakunankupaq rikaw, pero masqa riki audio rikaw. Y chaynataq símbolos patrios chaykunamanta riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw, igual chay qullqipipas, qullqitapas allichananku karqa, porque qullqipipas chay escuduchansi mana allin rurasqa, tumpa pantanpacha kasqa, chaytapas obligachkarqamiki wawqillaykuna pallaykuna de una vez de una vez chaytapas allichachiychik, chay qullqichanchikkunata allichachiychik, porque chaypi mana símbolo, si bien es cierto escuducha kaytaq kachkan, pero mana riki chay símbolo patriocho riki, sino simplemente un escudo simple, chaynata nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytapas allichachinankum nispa. Aquí justamente tengo un escudito imachampi chay fallachapas kachkan, chayta revisachkanchik, nada, aquí tengo de 2018, ahí estoy viendo 2019. Bueno, entonces incluso diseño de moneda chay qullqitapas cambiachinaykim Banco Central Reserva, porque chay qullqipipas chay símbolo patrio manam imam kaqchachu kachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna chaytapas obligachkarqa rikaw. Haykapi chay cambiachinqa riki chayta chay escuduchanta riki huk clasichallata ruwachiyta deben riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, llapan qullqichaykunata qhawachkan escuduchanta, casi todos tienen el mismo, imam kaq dibujochalla kachkanqa. Todos tienen lo mismo, no sé, imachanchus. Kaychan faltan, kaychanmi yapana nispachusmi obligachkarqaku. Bueno, himno nacionalkunapas rabiachikuchkantaqma. Ay, wawqillaykuna, pallaykuna. Bueno, tukupananchikpa esta moneda de un sol billete con lema firme y feliz. Chaytas churananku, rika. Firme y feliz por la unión, chaytas churananku qullqiman. Chay, chay rimayta. Entonces chay rimayqa kanchumu qullqinchikpiqa, tanto sol y billetes, billetepiqa, a ver, huk billete kachkarqa makiypi justo. A ver, ima watapi rurasqataq kay. 10 soles, manamiki kanchu kaypi. Marzo 2019, manami chayniqa ninchu, solamente dice 10 soles, 21 de marzo, Banco Central Reserva, chayllatam nin, y llapan qullqikunapipas chayllam kachkan, entonces kay limachatapas yapanankus. Bien, kunanqa mastaq rimachkarqanchik radiokunas takichinanku kay himno nacional chay partemanta, riki, pero mana chayllamantachu rimachkan kay leyqa, sino llapanmanta, riki, hasta qullqitapas allichachinanku, chay limachatapas cambiananku, chaynataq chay logochakunapas, o sea, kay firme y feliz por la unión chaypas kanan medidayuqkunarqa, 13 centímetros por 8 centímetros, y chaynataq riki, por ejemplo, nichkan riki, empresarios, comerciantes, gamarra, wakiqkuna riki a veces utilizanku chayta imapaq, kay pacha ruwaypi rika, siempre paykuna utilizanku rika por tema comercial, por ejemplo, escudochakunata, banderachakunata, chay fabricanku telachakunamanta rantikamunku rika, entonces kaypiñataq prohibichkan según artículo 53, está prohibido utilizar en contexto privado, comercial, partidario, ajenos a la función pública. Entonces, hasta chay prohibipas kachkan riki, chayñataq nichkan riki, prohibido su publicidad comercial, promocional, logotipos, marcas, emblemas, instituciones privadas, envases, etiquetas, embalajes, otros, chaykunapipas prohibido con fin lucrativo, partidario, ideológico, representativo, etcétera, etcétera, etcétera. Vida, entonces, haykapimanta kayta obligaykaramunqa. Sapa punchaw llapan radiopi uyarinkichik himno nacionalta, porque ña leyqa aprobasqaña kayta. Imaynatañamá manam takichiymanchu, manam nirunku wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, manam mamallay, mama horachus ganaruwasqanchikña, ¿qué hora está? Sí, pues nos ha ganado la hora. Chaynaqa ripuchakusun, pasachakusunñuyá. Mama Boluartem kay himno nacionalkunawan demoraruwanchik kay wakiq rimayninchikkuna tukupachaykunanchikta. Bien, chaynaqa ripuchakusaq pasachakusaqña wawqillaykuna pallaykuna, ancha anchatam chiri yaykuykaramun, astawanchusmi chiri yaykuykamun, no sé imaynachkanpas, icha ñuqallachus sintichkanipas. Medio raro frío. Ripukullani.